Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сийсара, короче, тхан да вара помидор яха ца вогӀуш. ТӀаккха газель лаьцна бухара чулокка, гайл ши чӀуьрг тӀера йолуш, вариант хилла. Ши чӀуьрг сийсара карацийна. Ши чӀуьрг Ӏадда уьдуш, машенах Ӏадда уьдуш цӀа веана вара тхан да. ХӀинца уже хьавеана машен туьйна дӀаюгур яла оккхахь ву тхо. Старогладовский будет, Шарковский район. Оцу шина чӀуьрг гӀайгӀаеш хьавогӀуш вара тхо, мичахь карор яра те бохуш. Мила ву хаьа цхьана къонахчо хӀара машен домкрат диллина, хьала а айина, хӀара ши чӀуьрг тӀе а йиллина, чем мог, помог аьлла, тӀе яздина дӀавахана и накъост. Валлахи, ма доккха хӀума ду. АллахӀ Дала латта бойла хьо санна кӀентий. Валлахи, биллахи, ма доккха хӀума ду. Ойла йича, домкрат цӀий хӀара машен хьала а айина, ши чӀуьрг тӀе а йиллина дӀавахана и накъост. Нохчий гӀиллакхаш, нохчий къам хаза ду-кх. АллахӀа латта бойла хьо санна кӀентий, хьо санна мел берш.